Saan na daytay pagibasaran Adaman lang amuin nuwawan Tinaskin ke napintas di ka babalin Didakan ku ibain Nu kaya buti agrak-raksa Dakam tay Mr. Cariñoso Adua babay ti Agusto Balas ang agraman pay baro Nadiketa day tatiak paiso Dakam tay Mr. Cariñoso Gagangay makitayo Ngem sobrat ti romantiko Awan takadakam Mr. Cariñoso Dakam tay Mr. Cariñoso Adua babay ti Agusto Balas ang agraman tay baro Nadikita day tatiak paiso Dakam tay Mr. Cariñoso Gagangay makitayo Ngem sobrat ti romantiko Awan takadakam Mr. Cariñoso Dakam tay Mr. Cariñoso Adua babay ti Agusto Balas ang agraman pay baro Nadikita day tatiak paiso Dakam tay Mr. Cariñoso Gagangay makitayo Ngem sobrat ti romantiko Awan takadakam Mr. Cariñoso